Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан Нөөрүктэйи нэһилиэгин дьоһун-мааны олохтоохторун, маанылаах ыалдьыттарын, кырачаан кэнчээри ыччаттарын итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Саҥа дьыллааҕы баҕа санааларгыт барылара туоллуннар, саргылаах санааларгыт сырдыгынан сыдьаайдыннар, дьол аргыстаннын, үөрүү үктэллэннин! Олоҥхо курдук киэҥ эйгэлээх буолун, тойук курдук тускуллаах олохтонун, ырыа курдук айымньылаах буолун, оһуохай курдук оҥкуллаах санааланын. Үтүө күннэн күндү доҕоттор! Нэһилиэкпитигэр өрөгөйдөөх күннэри бэлиэтиир декадалар саҕаламмыттарынан сибээстээн, нэһилиэк Саҥа дьыллааҕы харыйатын уотун уматар дьоро күммүт үүммүтүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Лаглайбыт харыйабыт уотун уматалларыгар көрдөһүөҕүн, күүтэр күндү ыалдьыттарбытыттан Тымныы Моруос оҕонньортон уонна кини сиэниттэн Хаарчаанаттан. Саҥа дьылбыт маанылаах киэргэлэ, лаглайбыт харыйачаан, дьэрэкээн уотунан умайан күлүмүрдэ! Харыйабыт уота умайда. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ тылы биэрэхпитин баҕарабыт Нөрүктэй нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Николай Гаврильевич Федоровка. Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, биһиги кырачаан оҕолорбут. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн нэһилиэкпитигэр Саҥа дьылы Саҥа дьыл кэлэн иһэрин кэрэһэлиир күөх елка умайбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Уонна бу ааһан эрэр 2020 сылы этэҥҥэ түмүктээн, кэлэр 2021 сылы биһиэхэ үчүгэй эрэ өрүттэри аҕаллын, дьаҥ-дьаһах сохтоотун, бары чэгиэн доруобай буолуоххайын уонна санаабыппыт барыта хатылыннын. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Саргылаах Саҥа дьыл салаллар күнэ чугаһаабытынан, уруйдаах үтүө дьыл үүнэр киэһэтэ чугдаарбытынан, Нөөрүктэй нэһилиэгин ытык-мааны ыалдьыттарыгар, сайаҕас санаалаах бар дьоҥҥутугар, эһиэхэ кэтэһиилээх кэрэ сыл иһэринэн, күүтүүлээх үтүө дьыл үүнэринэн, итии-истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит! Саҥа дьылынан баҕарабыт саҥа кэрэ иэйиилэри, саппаҕырбат санаалары, сардаҥалаах сарсыҥҥыны, томороон тымныыга кэхтибэт толору чорооннуу тапталы. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт, кэнчээри ыччаттарбыт! Мааны харыйабыт дьэрэкээн уоттарынан сандаарыйа умайда. Баҕарабыт эһиэхэ кэлэн иһэр Саҥа дьылга үллэ турар үлэҕит ситиһиилээх буоллун, санаабыккыт сатабыллаах буоллун! Өрүүтүн бу курдук оргуйар олох үөһүгэр, кэрэни кэпсии үйэлэри үүнүн, үйэлээҕи үүлүннэрэ, эдэрдии эрчиминэн үлэлии-хамсыы, бар дьоҥҥутун араҥаччылыы сылдьыҥ диэн кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит!